الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aray musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe diina l'islam ɓawon yettude Allah subhanahu wa ta'ala du'ano ɓurnaɗo tagi fango sallallahu alayhi wa sallam kanko e ɓeygure makko nden fof e sahaba e makko e kala wonɗo e lawol ɓeɗo haray mi salmini on salminago l'islam salminago yimɓe aljanna ka aljanna yo Allah waɗan on fuu moɗon jeyaɓe yimɓe aljanna. haray o weltanama ka page meɗen Facebook lawol kisal ɗo yo Allah hisinan ono wonɓe darude e daroyeyɓe yo Allah hisin kala wonɗo e feƴƴinoyde nde yewtere ɗo moƴƴere ko woni e koko wonɗen andintinde ɗo yo Allah waɗu geɓal on tigi toriki Allah yo Allah wurnan en page ji ɗin fop wurana e lawol kisal ya rabbal alamin. en toriki Allah subhanahu wa ta'ala sabu teddugol ndu lewru sabbordu sumaye ɗo yo Allah yafano e dendagal mawɓe men fatiɓen foppu e dendagal fatiɓe julɓe yo Allah yafano e mawɓe meɗen mawɓe Fuuta Jallo ya rabbal alamin. en toriki Allah subhanahu wa ta'ala sabu teddugol ndu lewru ɗo ndu lewru sabbordu sumaye yo Allah ndikkin kala nawɗo julɗo kala ka o nawdiri e hoore aduna o ya rabbal alamin. en toriki Allah subhanahu wa ta'ala sabu teddugol ndu lewru sumaye ɗo kala marɗo ande e julɓe ɓen foppu yo Allah ittanmo ande nden kala marɗo nawnare yo Allah on sellinmo marɓe ɓen foppu yo Allah on ɓeydanɓe kala mo joga kadi yo Allah on okkormo kala jogiiɓe soñja e sohlaji e andeji e ɓittedeji ka ɓeygureji ko wawi ittugol ɗum wo ko Allah yo Allah ittan kala marɗo sifa muɗum ya rabbal alamin. ɓawɗum ɗo en toriki Allah subhanahu wa ta'ala ɓe sukaɓe meɗen wonɓe e hoore laaɓi faalaɓe lumbugol yo Allah on lumbinɓe yo Allah lumbinɓe no yawiri no newori sewo lumbiniɓe kadi yo Allah okkorɓe kaydiji wonduɗe nafa e barki ya rabbal alamin. soñja e sohlaji e andeji ko woni ka meɗen kon ko wawi ittude wo ko Allah yo Allah on ittan en mi toriki Allah yo Allah on ɓandu fi leñol ngol ɓanta kadi fi yimɓe leñol ngol ya rabbal alamin. yo Allah okkore lamɓe fewɓe nunɗuɓe huloɓe Allah yo Allah waɗu en enen kadi lamatere fewni nunɗuri hulori Allah. en toriki Allah kala mijaniɗo lagine e ɓiɓɓe lagine ko moƴƴi yo Allah okkumo polgal e nder muɗum kala mijaniɗo ɓiɓɓe lagine ko moƴƴana leydi nin e ɓiɓɓe lagine yo Allah sanju anniye makko watta ɓurɗo e moƴƴude e anniyeji si Allah hino andi ka gandal makko wirningal na sanjo o yo Allah dande en bone makko ya rabbal alamin. musidɓe julɓe tedduɓe haray men leyti seeɗa fi andintingol ɗon nde moƴƴere nde mi faala wolugo ɗo fi muɗum ko honɗum woni nden moƴƴere mi toriki Allah taw kala feƴƴinoyɗo yewtere nden taw yo Allah okkumo moƴƴere nden ko honɗum woni ɗum hande ko 12 sabbordu sumaye jango ko 13 masha Allah jango 13 alarba ɗum hawray le combien lewru porto ɗum hawray le 16 si feƴƴi ɗon alkamisa wona 15 14 kan afwan haray juma wona 15 jango wona 13 alarba alkamisa 14 juma 15 ko ɗeɗo wiyete ayyamul bid nyalaɗi daneji ɗin nyalɗe daneje ɗen har na ko karamo ko batini nata nyalɗe daneje haray ko ɗeɗo wiyete nyalɗi daneji ɗin ko ɗiɗo woni ko andaka diina. joni noon ɗiɗo horugol ɗiɗo no mari baraji ko andi mum fotata wo ko Allah subhanahu wa ta'ala tentinino gade ndu lewru ndu wonɗen ɗo lewru sabbordo sumaye ndu ɗo wonɗen sabborade sumaye ndu yo Allah yafumo meɗen ɓe wawnoɓe heɓande en ɗelimoje no ɓe noddirta ɗi kontiji no ɓe noddirta ɗi lebbi nduɗo woni sabbordu sumaye. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no makayno allahumma barik lana fi rajaba wa sha'ban wa ballighna ramadan. Allah mi torike ma waɗan men barki e rajibi waɗanna men barki e sabbordu sumaye Allah mi torike ma kadi tawnu men lewru sumaye enen kadi en toriki Allah yo Allah okku en barki e baraji ko woni kon e rajibi okka en kay barki e baraji ko woni kon e sabbordu sumaye yo Allah tawnu en sumaye so tawni en kadi yo Allah newnan en wawugol horugol. haray jango ko wakkilagol hoora sa hoori jango nyallal jango ngal Allah yoɓete baraji wa sa hoori balɗe 10 sa hoori faɗɗi jango kadi e alkamisa on Allah yoɓama baraji wa sa hoori balɗe 10 sa horoyi e juma on kadi faɗɗiti jango Allah yoɓama baraji wa sa hoori balɗe 10 ɗe balɗe 3 ɗo hiɗe fota wasa a hoori lewru timmundu tis Allah subhanahu wa ta'ala on daali man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha. sa waɗi moƴƴere on gotum Allah on yoɓete 10 sifa muɗum. joni noon enen horugol fewndo no newani en moƴƴa wakkiloɗen hooren nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no hoorayno sabbordu sumaye moƴƴa hiɓe hoorayno kadi rajibi moƴƴa hiɓe hoorayno kadi jom bente kono ɓe timminane korka lewru fondu timmi si wona sumaye
jonnon ɓay Allah tawni en ɗum ɗo no woodi woɓɓe ɓe heɓino balɗe 10 e sabbordu suumaye, no woodi woɓɓe ilandu dari hiɓe horude, no woodi woɓɓe ilandu dari tenen e alkamisa ɓe nyamari. jonnon si tawi hawrino ɗeɗo foppo a heɓari, kono jango e faɗɗiti jango, wallahi nenirawo tedduɗo, bandirawo tedduɗo, babirawo tedduɗo, gorejo tedduɗo e miñirawo tedduɗo mo be meɗen yo wakkilo hoora ɗe balɗe ɗo tati. fuɗɗoɗa eltude ɓandu ma ndun kene hunkun kene fi sabbogol habbago lewru suumaye. wallahi Allah tawnu e lewru suumaye ko heɓoto e suumaye kon heɓike wo kadi so tawi ko e suumaye kadi. yo Allah tawnu en suumayeji hewɗe. eɗen andi koye nder suumaye jemma hun gotum hino ton. sa rewi Allah e nder kun jemma hun ɗon, baraji ma hino ɓuri rewɗo Allah e nder duuɓi 83 ko ɗum woni jemma laylatul qadre. moƴƴuɓe karamokoɓe feƴƴunoɓe ɓen lebbi 6 haray hiɓe torade Allah. yo Allah on tawnuɓe suumaye. Allah mi torike ma tawnu men suumaye. sa tawni men ga newna men wawgol horugol ngol kadi. si suumaye kadi feƴƴi lebbi 6 haray ɓe torade Allah kadi yo Allah jaɓanɓe koɓe hoori kon. Allah mi torike ma ɓe neniraɓe men e babiraɓe meɗen nawnuɓe tawata ɓe wawata horugol, yo Allah on jonnituɓe cellal maɓɓe. si tawi kadi ɓe dikkintaɓe, yo Allah okkuɓe baraji horuɓe. ɓay haray ko sabu nawnar nden haɗi ɓe hoora. Allah mi torike ma tawnu men suumayeji hewɗe ko hoora kon kadi Allah jaɓan men. sa jaɓani men kadi maran men ka ma ton hara bonata ha ñande men tawoy ma. mi fillito o vidéo ɗo ko spécial fiyen wakkilo hooren jango e alarba, hooren faɗɗi jango e alkanisa, hooren faɗɗiti jango e juma on, ko ɗeɗo wiyete ñalaɗe daneje ɗen. tentini non ka sabbordu suumaye ɗo. haray non ko honɗum andi teten ɗeɗo haystayna ka sabbordu suumaye horugol ɗe hino moƴƴi. tentini non e nduɗo kadi. haray non woɓɓe inna e juma horatake. ko woni juma horatake ko sai ko ngal ñallal ɗon tum inna a hoora e juma tum. da wawi horude ñallal ado juma ma hoora kadi juma hooroya kadi e asewe. hoora alkamisa hoora juma ma hoora juma hoora asewe. haray hino sella juma on tun suɓugol ngal ɗon tun haray ko nowoni dina kan jaɓa. haray ko angal yutingol yo Allah newnan en horugol ngol. ko hikkiɗon kadi wakkilo feƴƴinoya vidéo on kadi goɗɗo kadi yi'amo ɗo e jango o anda jaka hino hoore. si o hoori a hoori no fota wasa a hoori balɗe ɗiɗi haray heɓi balɗe 20. so o hoori balɗe ɗen 3 an kadi a hoori balɗe ɗen 3 no fota wasa a hoori lebbi 2. nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maki addallu alal khayri ka fa'ilihi. kala tindinɗo yo moƴƴere waɗe himo mari baraji wa waɗɗo kala nden moƴƴere ɗon. jonnon kilika ɗo joni heɓa yimɓe 3 4 5 6 7 9 yo 100 yiruɓe nde yewtere ɗo anditi. jama on hino yiɗi hino wakkili kono ko beɓe andintine. ko ɗum kadi Allah inni fa zakkir andintin fa inna zikra andu no andintingingol tanfaul mu'minin ɗum nafay gumɗiɓe ɓen. yo Allah nafir e yewtere nden. mi turiki Allah yo Allah taw hara ko sabi Allah mi yewtiri. onon feƴƴinoye ɓen feƴƴinoro li wajhillah. hoore ɓen horora fi Allah. yo Allah okken fiira e feere e doole wawgol horugol ngol sen hoori kadi yo jaɓan en. mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala mawɓe meɗen fatiɓe foppo yo Allah yaafoɓe ɓe jibinɓe en e nder l'islam e laawol l'islam. fatiɓe maɓɓe yo Allah okkuɓe jannatul firdausil ala. wonɓe ton e jamɓe kisiye kaɓe woni ton yo Allah duuminɓe. wonɓe ton e sonja e lette e sohola yo Allah ittuɓe naɓaɓe ka aljanna ɓurɗo towde. Allah mi torikema menen kadi ñande surroɓe arti yo Allah taw hara ko men yaafaɓe. Allah mi tororima inde maɗen foppo e sifaji maɗen fop majji no yiɗiɗa tororede. kala marɗo ande Allah mi torikema ittanmo ande makko nen. kala marɗo nawnare Allah on sellinmo. kala jogiɓe probléme e sonjaji ka ɓeygure ka ɓiɓɓe Allah fewna julɓe ɓen fop ɓiɓɓe maɓɓe. kala mo ɓiɗɗo mum ɓoyli Allah mi torikema sabu teddugol ndu lewru fewnanmo. waɗu ɓiɓɓe julɓe ɓen fop hunjotoɓe qur'ana e sunna. waɗu ɓiɓɓe julɓe ɓen fof ɗoftiɓe nene e baaba. waɗu ɓiɓɓe julɓe ɓen fof ardutoɓe ka diina e ka dawla. waɗu ɓiɓɓe julɓe ɓen juutuɓe balɗe yaajuɓe arsike. Allah mi torikema wata hollu nene e baaba e ɓiɓɓe maɓɓe sina ko ɓe yiɗi ɓe yarli ɓe weltori. Allah mi torikema kala jogiiɓe andeji tefemɓe telen ɓe ɓiɓɓe wonɓe occident wonɓe ka meɗen kala kaɓe woniri e hoore leydi ni. Allah mi torikema fittanɓe gonɗi ya rabbal alamin. Allah mi torikema ko komi du'i ɗo fop e ko du'ano ko fop kala feƴƴinoyɗo yewtere nde o feƴƴindirende ndi waji hella. Allah mi torikema okkumo dendagal nde moƴƴere ko tora ɗo ko wonno ɗo ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles ka page meɗen Facebook lawol kisal ɗo. yo Allah hisina on. mi toriki Allah yo Allah darle en tawnu en suumaye. si o tawnari en kadi o ƴettiti en adu suumaye
Allah taw men torike ma hara a yafike men si ƴettituɗa men. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.